ǵoy. Shımbaydan shayır jigitimiz bar, búgin bizde miymanda Ótemuratov Alisher. Shapalaq, xoshametler. Kewillerińizge kelse de aytaman, shetińizden lyuboyıńızǵa assalawma áleykumler. Endi búgin men mına jerge kúygenimnen kep turman ǵo. Telegram degen nárseden. Telegramda gruppa degen nárselerden ne? Kóringen adam gruppaǵa qosa beretin bolıp ketti. Qońırat mal bazarı degen gruppada júrippen men de. Men Shımbayda turaman ǵo deymen, kim meni óytip qosıp atır? Qospań meni oǵan, bereket. Posudada júrippen, posudada ne? Kúyip keteseń ǵoy, kúyip. Jáne Telegramnıń bir jeri bar eken. Birew soxranit etip qoysań, ol soxranit etip qoyǵan adamıńnıń fotosı bolmasa, bas háripleri turadı eken da. Mısalı, Baxıt palawshı degenge BP turadı da. Ábdijabirov Maqset degen soxranit etip qoysań. Keyin astılarına statuslardı qoyadı ǵoy, oy, oy. Qanday statuslardı qoyadı? Barımda qádirle, joǵımda izleme degen, oy, oy. Keyin taǵı birewi bar. Pustoy júrek от души júredi degen. Oy, oy. Kúyip keteseń ǵoy, kúyip, ne? Kúyip. Sóytip, jańa chat degeni bar. Videochat degen nárse bar, hámmeńiz biletin shıǵarsız, ya. Videochat degen bar, soǵan kiredi. Jáne astına birewler jazadı, "Chatıńdı ash. Chatqa kiriń deyshi," dep jazıp qoyadı ǵoy. Chatqa kiriń. Aw, chatqa kiriń deseyshi. Yaq, o chatqa kiriń da. Sosın taǵı bir zatı bar. Astına birewler jazadı, "Kesh jarıq" dep jazıp qoyadı. Hámmege kesh jarıq dep. Shımbayda kóp svet óshedi. Keshte svet óshken waqıtta úyińniń ishinde aytıp kór sonı, kesh jarıq dep. Mańlayıń nan tabaq penen barıp jarsın, mańlayıń jarıp jibersin sol waqıtta. Kesh jarıq bola ma? Qap-qarańǵı, svet joq. Otırsań, kesh jarıq deseń, tańq ettiredi chaynek penen mańlayıńa. Oǵan tas bolasań. Keyin jańaǵı chatlarda otırasań, meni kim qostı dep sorayın deseń, meni mına gruppaǵa kim qostı dep, krasnıy basıp taslaydı ǵoy, keyin tura ber dep. Dep qoyasań arasında. Hesh kim o jerde seni ayaytın adam joq ǵo. Qaytadan shıǵıp keteseń, ushırıp jiberse dep qoyadı. Ana birewdi ushırıp jiberse, óldi ǵo ana qolın kóterip degen dawıslardı esitip otırasań ǵo dep. Allanıp otırasań ǵo bir. Mehribanlıq úyinde qalıp qoyǵanday bolıp qalasań. Telmireyip, ne? Qolıń kóteriw menen qılasań o jerde bolǵan. Sóyt, Telegramda taǵı bir nárseler bar. Jańa fotolar, aw, istoriya degen zattı qoyatın boldıq ǵoy, ya, oy, oy, jolımız bolıp qaldı-aw, ne? Pay, jolımız boldı. Jańa Instagramdaǵıday istoriyalardı qoyıp. Ras ǵo. Jańa zvonok etseń, zvonok barmaydı, birewler jańa zapret qoyıp taslaydı. К сожалению degen jazıwlar shıǵadı ǵo. Biraq ne tım-tırıssań da ózi jazadı keyin. Keshir, keshir deydi keyin de, keshir, esitpey qaldım. Ya birde jańaday qılıp tasladım deytinler bar. Telegramnıń sóyerine men, mısalı, men hár kimge qosa bergennen keyin, jańaday gruppadaǵı qosa bergennen keyin, bizler meshit qáwimde 70 xojalıq turamız da. Jumıstı qoydı biziń 70 xojalıq, meshit qáwim polnıy. Dárwishana beriw otmenen bolıp turıptı házir. Meni kim qostı sol gruppaǵa? Degen hámmeni xatker, bári oylasıp otırmız bárimiz. Kim qosqan eken sen? Qońırat mal bazarında ne júrseń sen? Shımbay, Nókis Qońırat taksi degenlerde júrippen men de. O jaqta ne qılıp júrmen men? Ulıwma, gruppa bolsa sonıń bárinde barman. Iltimas, sonıń ushın meni gruppalarǵa qosa bermeń, bereket tabıń. Dıqqatlarıńız ushın raxmet.